жылдар бойынша бұл 94-ші жыл болған әңгіме, мен әкімдікке тағайындалғаным 95-ші жылы, иә, ондай айттым да, жеке де айттым, топтың ішінде де айттым, хатта жаздым. Айтқанда көбінікі менің кейін бірін айтып берген мәселе, мына әкімдерді сайлау керек, елде демократия болу керек, мынансыз болмайды, бара жатқанымыз дұрыс емес деген болды. Соның ішінде есімде қалған біреуі, айта кетейін, мына 95-ші жылы басында, мына жастар мүмкін білмейтін шығар, үлкен жағы білет, бізде парламентті таратты ғой. Бұл таратқан бірінші таратқанымыз, екінші таратқан. Квиатковская деген болған, соған байланысты әйтеуір бір парламентті таратып жіберді де, қалай болғанын білмейміз, байқамаймыз. Мен енді ол кезде семейде тұрмын ғой, мына орталықта қандай көп болып жатқанын естиміз, бірақ анандай